Тимофей Егорович Сметанин биһи биир дойдулаахпыт, биллиилээх поэт, талааннаах драматург, оҕо аймах тапталлаах суруйааччыта, кини 1938 сыллаахха биһи ситтэрбитигэр Пионерскай лааҕырга үлэлээбитэ. Ийэ дойдуну көмүскүүр улуу уохтаах уоттаах сэриигэ ортотунан ааспыта, сэрии бастакы сылларыгар хорсунун иһин, бойобуой үтүөлэрин иһин медалларынан наҕараадаламмыта. Тимофей Сметанин оҕо аймах тапталлаах суруйааччыта, оҕолорго суруйуулара Сырдык тыыннаахтара, эйэҕэс юмордаахтар, көрдьүөс тыллаахтар. Кини айбыт айымньылара өлбөт-сүппэт аналлаахтар. Теофил Симтайни биһиги биир дойдулаахтара, саха тыллаах дьон, өрүү ахта-саныы сылдьыахтаахпыт. Быйыл төрөөбүт-үөскээбит Кэбээйибит улууһа 80 уонна пионерия 95 сылынан Тимофей Егорович Симтанин «Бэлэм буол» диэн хоһоонун сөбүлээн ааҕарга холоннум. Тимофей Егорович Сметанин бэлэм буол! Тыаһыгар айаннаан хаалтыһа тилээрбит, күөнүгэр миэтэҥнээн барабаан ньиргийбит, эдэркээн лүҥньэц, күн үөрэ күлүмнэс, гранит таастарын кэбиэн билэргэ, бэлэм буол, бэлэм буол! Үөрэххэ, үлэҕэ өрүүтэ үүнүүгэ, туйгунтан туйгун диэн сыананы ситэргэ, хаалбыты буксурдаан кэккэҕэ ситэргэ, араас суол идэни баһылаан билэргэ, бэлэм буол, бэлэм буол! Күөрэгэй этиитэ, күөх кырыс көбүүтэ, сибэкки ситиитэ, кинигэ тутуурдаах, биир паар таҥастаах, күөх тыаҕа тахсарга, үөрэҕи бүтэрэн лааҕырга барарга. Бэлэм буол, бэлэм буол. Комсомол убайы ходоттуу солбуйан, томтору тоҕойу тоҕутук түсүһэн, советскай тутууга сэргэхтик силлиэрэн, ыстаал биир буоларга, сындыыт уох буоларга. Бэлэм буол, бэлэм буол. Силиигэ силлиэҕэ сибиниэс ардаҕар, өлбөккө-өспөккө өстөөҕү үөстүүргэ, төрөөбүт дойдуну түҥнэри кэлбиттии бохсорго-оһорго, бугатын соторго, бэлэм буол, бэлэм буол.